Kalopindo prarm na kalopindo peyeg ka, ka amay ko di ka peyeg na seka i dowa niyan a taw a pepeginala, kagiya di kano peketaro. Na kalalagan a dato na o sa imanto aya na ingoma kadayong ka sa torogan a kalinan na bolos a kadarpa ka sa makayang a laminen. Ka o ana ragat aken ko kasasilang ko karodan na papaladeng ko reka na piyakambaya aken seka ko kaoladan ko ragat a kasarireng iyo nga na misagid on a siyo ka bola ko pirasa. Kapakatanto niyan ko petomang kedan. Pengenaleng ko ai ko panamang ko di nidaw a kalalagan a dato o anda ka on gaganat. Nago sa pamanayangin, nago sa bentak a sirigalin a mbolawan sa dar, mimbelingan rekano san. Kataya so pananaroon ami ron manga pagari, a giyangkaya so piyakagidam i sa mapida i gandingan na pendalan ami ko na ilay tamon ki igagadong o mibeken sa lahir. Na anda ka peragati sa patanan a kalima na aya kalangan na so kapekenalan ka a ba. Isparo to. Ina wari ko laya ko tres paro anda kami gaganat na wa ko sa pagaling di daw. Na giya so na pulala magendoga ko sa pasagi ko ragat a sariman ko ori a sariman ko simba na papano kirigin a di timbangan sa merek ka tomanon sa primo aromiyo sa pulala. Sii kami gaganat sa antangan a romagin, romagin, romagin ding. Na o sa imanto aya na gitimbang iyo man so kaimbolod na ngkilat, ka tanan masa di kakarang ko aya tanan masa salamat a madalen di gargom, ka da raka besibo na bugo song di gipkairal ko peldo. Miyalek ako den, na di aken anan katawan. Miyalek ako ron den. Salamat ka Marinaw i biyag o mbararano na inirigi ang ganding ko maidam pinagadil ka lagid a kesinok ko a makapendadayag a so ongangen sa sabala ago so lalag sa ripag. Minikarang ko pman a makapekilala i so andang a tonganay a da makakilala i sa miyatiya elongan sa kiyapembayonga on. Sii oto pagonot sa peperti so alam ko dalendeg o bolawan na di bilo bolawan so kilat o pindolangan na petorogan so gaos ko balintad o kawasan a petepar so mayaman ko a di lo tatamokan. O kapagilemo ina aya den a kambekenan so petomang kedan o tig na panamang ko di nidaw a kalalagan a dato. Kalamay seeng ko a romba oladan ka a sa kapengganat ka sa di petaramaging, daralat taromaging. Kapepenalan ka sa arkataw na iyan na kiyasagadan ka. Pimbogabong a wataw a binanigaragat o na gedong a layagan na miyaman a bitabi. Mininayong ka pman sa maidan pinagadilan a kiyasagadan ka a kayo mombawalin a ngatoran bala i sapak. Aya kagigibonan ko paro-paro sa bayang. Di mapendidi matago ko rangi pamandapat ka a na palaw niyan a 42 kambawalo. Piminangaan iyan a ketanawan sa lalag ko rang sa pandapat. Mimbelingan rekano san. Salamat ka madiris, na salam ka madirisan. Ipkhailay lamon bo a pkisa palangka ko ka kaya kadaolat, kaya kadaolat ka ro paprang ka mani sa kiyaseng di gode ka modi o taman-taman na marog na madiyang ka sa patanan a layag. Na bolo amin da madagat tigira, ano so ngaran ko, Esparo? Esparo. Bolo amin da madagat ang kadalolotak na Potri Esparo na aya pipikiran ka na so kapengganatakan sa diya ilar ka tamaging a romaging romaging ding. Na tiyolongan sa sorat na inila sa rimaran na miyagayon so angka ago so papata a lamada ko na bantari ko rodi ka sidoratan na palaya banta sorat. So kapkhendalang ko anda ko siyagari so palaw sa niyan. A pagalongan di masarap ki palangka ko ig na kena kabnar na kiyasagadan akan so pagalongan di masarap ki palangka ko ig na miyagalong ako ron. Na miyaalong ako na ron ba oladan na miyamangoda kalalagan a pondara sa lalagaw giya ba iyanan a pondara sa lalagaw giya ba iyanan a Potri Esparo. Na di ako kompakangan sa kakoranda sa lalag, na ogaid sa manaya na minitangkap ako ko balay ko maranda. Boloan min demdem na o ba ngka panangkapa sa bapay so daigon na madal maragaton kataribang kaolan, o di ka sirimpangan sa kapendolon tana mipantaw so pateman na kairan a midan san ko pimarandangay nged. Na giyoto da mimbalingan rekano san. Na salamat ka Marinaw ko minisaben dingat igo kalalagan a dato. Kami ni karang ko aya tig iyan a o di ka pamanendoratan a kapagayon a sowang sa ago so kopat sa alam. Inaor na nga kena kalalagan a dato na wa iko manga binangat na wa pekita a birak na kaginepeng ko wa isa ko sa magedi. Pitetagin pa kena kiyasong ko sa langit na kiyatimbangan ako o dowa a pangadapan na mikaito-ito bo na o da ako ran na o katolosan sa langit na mikada so bembaran a mala a bentogan. So kapngnal angka o aya ranon sa lolot a ginawa ko walombay na di ka pman pkhawan ka aya ranon sa lolot o paroparo sa bayang a pngganat sa romaging. Asar ka di miropa sa di ako ngka sorongan sa pada i lapat o kala i kmatalimpangan sa doratan a ondog. Antaa i lolot ka so kakasiyaw na aya na pagakalan ka niyan na go sa tonganay ngka so paroparo sa bayang a ba ka niyan bologn sa laylayan sa malang. Ba ka niyan boka i kopito a salim, boka a towak sa lowakatan. Na aya mataan bnar na pgilay sa pirata sa romba o ladan akn ka o ba dn matoman a mabalas so balaan a madowa pmbandingn. Ana isa mipikir na so kinipantaw niyan sa maida na pinagadil na aya niyan kiyada a kaptomangkd iyan. Na kano bo mipikir a da malalayon so nor a da matataprang kono so kapnggiginawai. Ka ino a imargn ka idodong ko so kapal na dodongan tano a da taw na ingaran ko so ingd na di ko bo patogina. Masha Allah, marayag na masagod a kiyarga tano ko paroparo sa bayang. Na minoda i sii ko opama na kalalagan a dato, na sabnar a da maogas so di kanggiginawai, na positive a minoda rka ini. Tabiran ka olan a tagin pngkoya, tagin pninambarasa ko talamaolan na gombinantay so sirg ko dalinding o sabangan, na go pamagayawayaw na go sarta a kolat so bokn da malinano. Aya di ko ron karaw na so panganonogan dingan dodomar nang kilat, na go pamagayawayaw na kagiya katingkapan na sii rakn mipnda ka kmokaraliyan a da di da imirin dowa mangoda kalalagan. Di ka pman pngandam a bolan a mindam da ka o sibiran siya, o sibarantang iko. A ba piya pn matoman a 1000 olan makaw, kasi ngka da na pamaloy so ida sa dinding i dalawa i sa dogom bar. Talmbas o pangadapan, ka ini tomolmbong o di odan so makap, ka ba dn kakowa tmbang. Na pakawit o ayo na odan so mapnid, ka ba dn kakowa tmbang i para mani so ingd a bantogn o romaging. Wisa pn da maraw na o ba ngka pn angka pasabay no pkhalanggay so rinaman taw mapalaw, ka ba di pkaraw matas ko ka banda sangkorobs, ka aya mataan bnar na ino matataglay. Ka pmamili sa tindo sa matay, maday tandrangan ko patangan pngoranaw ko patamitimba-timbang ko madadaro salamon. Mataan a lagid opama na mapiya opama na di niyan di ka opama na kapakapaginato da so opama na pananaroon. Minikarang ko pman a so kaitol ko baraat ko talik ko pkwaras na ingatan pagingatan ka ba kagiya maporo na ba ngka kapnarigi i sawang a totolan o niribaran a dayong asar na lbi di pnarigan ka go korop ko sakapat na mipnd ko mbawal. So dn so kinilmba o malakas saya ba ninga di nanding so tingagn na masasorang ka manis ago sorang ka bolawan. Mikakarang ko pman a adn a taw sa Ranaw a inadap a korsi a rasagilang gomilang na so kapmayor ka a kapndipotadong ka na panagontaman ingka kapmayoran ko ska na lidir ako ngka ompan. O di ka sirogram i ga di karoran sa wadi ba makaron dn a korona na ino mikoporak na rantang a ilmo ko si da tadmang koron. Imbalingan rkano sa. Lagid ini ka lagid o opama na ba kowan. Ana positive, positive. Kada lagid na kna. Mayaw dn aya, mayaw dn aya na. Miyaratiyaya ko sa so karodan sa diwang na margn pragatan ka amay ka pragatan na masakal so rangiri sa di pkhakowa bilok. Kabobnaran ako a so ragat a sakawanan na sii ko tplayagnan ka so layagn sa bayang na gona playagnan na ba pay so tandaw gibos na di pkhakondaraan ka gona kakondaraan na sipat makaorambon. So kariboan daya, amin daya paraban ka so ilmo lbas sa riyadiya lala oman oman kilapal. Ka di dn pakatarotop sa dostorol kaida. Ibtas so bapanan ko papano pndapatan, paroparo sa bayang ka andi ka pndapati o matao sa pandapat ka, pakipndapatan ko alim sa pamandapatan, matao sa pandapatan, panday sa pandapatan, alim sa pandapatan. Lagid oto da, mindod kano sa manga pagari ami. Na minikarang ko a iya barang oray so kard ko ladlay no kasombod ka maradiya tel marahati tanda o barotan te isi baribaro lalag na katawan iyo pman a sa di makambegi iyan ko parayasan ko Ranaw na minda sa ontong iyan a tawad o Korean. Lagid a kasino ko a miyakanday a gadan so binaning sa sabala ago so lalag sa ripag ka makapkilala i so andang a tonganay a da makakilala i masaki a pmbayongaw na sa miyatiya a longan. Sino to a lalag a oman midarmi pangkat na lagid o pphangan on a matalinting a rogong na mana mangongorang ka a matano sa bolawan. Ino ba tagirawa panamang ko di nidawa kalalagan a dato. Na o tanto ka peginged sa gindolongan marogong sa di a patarabayang na banongin ka sa pandi a dalinayan kaparan ka apayo ba di tanto na payongan ko sa kaon sa binaning di ko mala sa gedong di ko moyakas. Kaya dandok na mayaman miptera dyan ladidan ko arisan to na sa otab si Usen dapanon. Ka o rad aton sa bagi tra sa limba abon, na kairon dirma sigi tra sa limba abon, ka sinoratan sa ino, ka ira tamboso ino, ka magsolab i sindaw a manaranti alongan a magaw gabandingan a tiyadian ko mani sa rining karabolawan. Na so marinang ko madabadi ka sila sa lagom ring kabolawan na salgat koron o kalmar mbarata idin. Ka kagiya